is special performance for Bocah Blitar Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan pembeli dari Trenggalek. Laptop. Asli Oren 21A. Siap dicek. Siap. Pernya pakai Bison. Bison 2.3. Bas. Satu in. Mixer asli F16 Track. Manajemen DX 2006. Oke, tunggu dulu ya unboxingnya nanti. Ceritanya Adi ya. Enggak nyetel senengan iki to. Kau tadi ke? Asli orang 216A. Belum sampai ke Joram. Oh eh. Besar, gila. Wah, selipuran sih. Magnetnya besar. Oh, selipuran. Selipuran. Nih, pembelinya. Dari mana, Pak? Trenggalek. Oh, Trenggalek. Trenggalek mana? Panggul. Panggul. Gimana, cerita? Untuk speakernya ini, booknya pakai apa nanti? Kemungkinan. Masih coba. Oke. Di rumah dibuat apa ini? Hajatan apa cuma? Oh, hajatannya. Hajatan 21 in. Gimana kok tertarik dengan 21 in? Suaranya enak. Oh iya. Jajal. Cito, Om jajal sih, Om. Kak. Sakit. Suwine jadi tukang ngedit. Lali kan. Ya. Di YouTuber suwi to, Mas. 2 tahun. Ngapusi. Sing kira setahun ya, Di. Oh iya, sing kira wis likur e. Wis setahun kan apa enggak dingkep lho. Ada. Adi iki lho, Cik. Tapi malah sik kaya dinginane cangkruk ning ngono ya. Ya kena, Dik. Ini nanti beli berapa, Pak? 2. Oh, 2. Soundnya apa ini namanya? Rahayu Audio. Penyewaan sound saja apa lengkap? Terop kalian juga. Oh, lengkap. Production Rahayu Production. Terop gerabah juga. Berapa tahun? Lebih 10 tahun. Oh, senior ini. 10 tahun lebih. CR. Mau setel CR. Oh, eh. Ini CR. Sing di. Manajemen. Ngekeran nih. Ternyata sepele. Manajemen. Coba non-pop ya, Lor. 21 in, ya, yang kemarin dipakai minggu kita jual itu 21 in. Ini speakernya. Buat kalian yang mau beli, bisa beli saya. Thank you.
sepeda. Oke. 2 3 kali lipat jos. Ya toh. Neng bok wae. Ya ngono kuwi, neng lek ram jadi kok brek-brek. Neng boke yo cocok ya wis masuk sarane. Dan ini di mendingan kita lagu iki lho, lek ono selesai. MNP. Anyar Mas Jamen. Jangan lupa like, komen dan subscribe Mas ya. Oke juga Mas. Gua arep gaya. Arep gaya ya. Wes kok di arep. Arep. Edik, ada ini Edik yo. Emang ira? Jadi ini. Jadi ini lo Dik. Yo, sing ada sing ya wae. Wes nyoteng lo. Nyoteng we, mah nyoteng. Apa nih? Iki murep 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 isik lho Dik kula nggih kualek lho kalian iki lho iki lho murep isik Mas iki nek dhuwur murep murep lan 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 nyesor dhewe nek salah batik iki. Iki lho lho. Nyesor lho. Wah, lah. Wes karek kanu nek kerdese. Karo poso wae. Karo poso. Poso wae Mas. Engko numpang ning kuine ndure kerdese. Nah. Mana mau plastik ini tadi? Plastik kira? Sama plastik ini kayaknya kuno ya. Kayaknya dure ya, dure. Oke. Monggo. Oke, terima kasih. Ditunggu video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditan pun.